kadang nang itu mengagura akla melong nang itu lah maksudnya apa kita yang kuasa pernah itu sab kan pini ni tum dak rongagora puloyo kora ang along ni tum pini PHLC pen meeting dolo mass joining the pendak don hikebra sirkep adon atum PHLC along pini nang cerap don lo la pen BJP pen sike ong la pen Congress pen do net pini na join tu itu sana lihat bulan Jumat itu hana sukan jalan penceng log na itu eksperimen yang kau dia saya tu mari itu so pun pada lai hui ke la ke ili tum thek lor lo ili tum CMEM tum MLA MP tum anta la siksidul pangtang nang ne pa lam ning je rong potama jo la si pangtang nang ne nang theng po puar abisar lo yo la si nang theng lo bang la tu ke a the a lo le en det lo te bang nang theng ya our side do khok lo ke la si sukhanjan long ke ili tum CM ka chutoy staff officer tu lapen a police tu tax officer tu hala tum hansi bang theng waret lo kiche tum si bongali bihari tum si theng waret lo pulate council bang pavedet pokente la the council ta non ke dobom council bang ke la ke non ke dobom council hai council ke doji hai sida non ke dobom council bang ke la bang ke pipuk dak ko ke di la ke illegal lo ke di la ke bi aron repen ke claim lo ke di la si pipuk dak lo pulote te akimi council ke pe do tu nangji ke ante la si election ke do tu wek po la ke ante bang suri election ko am ke chun bonji pan dolosan nilitum ladson a case batai krip ho case along hearing at lo la penon ako hearing tu hilang no November chiklupen here kapa hearing tu jia pansi ni tu claim lo la pen ni tum jong si fees pidam un jat un pulotang te la ki hearing ta prap pepe prap jing jia pansi ka bor i lo ahok lo BJP tung ya adit hedi a tarik kang doi lok ya kam se la tum ba claim lo ka hearing ka povedet ya pan lok se la tung ke claim lo ni li tung pe do vek nai pa pansi claim lo tengah salah romo blok adi dingkloi pen ha jokla banda nagon district long pon la sopta non kita dakar bingong romo belong ciban be la sopta kilo nang lihin pen ti neli ke puja bangela ke ladak rong mong ve sor kado ve ta hedi elitum thur pak nahi lake public petition piserak nahi la bangke nelitum aphan nang than thedet ke dilai hoya la mane bangso din bang net ka be joksi hadak pon lo pusi ning puthran ningam trip mane dolobon hadak kroy dunde athema lage nitum indigenous atum ke do athai lake teke ke bang indigenous puta pelo thang pelo la tum bangke hako nat pen lo ne bang la tunge jong sel la tum mo pengi putang la ke che tum jong si pani hon to alang tum dim che pon tu dat nahi tengah salah ke josi la sutengan tara panang lipini sumber message kang tu option doma so ching dan tara ta tum phan ni ki pikang tum ke la hello ili tum che lar du nang po ka che lar nang ji kama tha ta che lar nang ji non ke BJP Aphlc si tar kre la so BJP Aphlc ke la ke long ri kep ka chu jor Aphlc lagi la pen long ri kep ka chu jor la pen ke hala ke che tum phan patta ke piwaret ke che tum phan voring over sai ke piwaret la bang so contract ke piwaret ke che tum phan aron repen si ke pi tribal doman si ki pichot nahi seta ke che doman piwaret la bang so Aphlc lagi hala bang so ang tek lagi lesi la bang so Aphlc abang ke no matching sek lap nahi nilgi putkang kachoning ri tekang abang ke